SMS into kukho SMS apha xa bithunyelwe efowuni yam ngemistake ngumuntu othumelela utata i-SMS into le SMS ithi ndiyakukhumbula jorha wam endimthandayo. Hayi yim kubona nje qhaga lakhe noba ungaza nezo SMS zakho mna ndilapha nje kulo mtshato ndiyawuphuma ngeveni yamapolisa andindawo. Ezo nto zakho uzibonayo noba uzibona phi noba zii-SMS noba nguFacebook zigcine kuwe azizincedisa intoni. Hayi mna ndiyahlala kwam umtshato mna andisoze ndiphume ngenxa ye-SMS. Ndithi mna ndiyawukhutshwa zii-K47 zii-M9 mna ngamajoni mna ndizawukhutshwa